Rimchaksoenga sakantikon. Gital videona chinga da·o na·tokna re·angenga. Ia. Na·tok rimako niangna man·gen. Na·tok rimako niangna gita man·gen. Chinga da·o sokna amengaha, bang·jaengaha. Da·o na·simang niangna gita man·aigen, ka·sinsin. Da·o chinga ramao. Ia. Da·o re·angmiting. Da·o re·angmiting. Manderang na·tok rimna re·angtokenga. Bang·en re·angjok manderang. Chinga sarbikjajok, ja·man sakgrikjok chinga. Da·o bisongko rikade rikangenga, sapgenma sapjawama. Haida bisongko cha sokjokba riknaba donga. Da·o niangna gita man·gen. Da·o chinga ia Kalchengona sokaha. Kalcheng rama bibraona ia. Ia. Ia gita re·anggen ok, ia gita. Ia gita. Da·o manderangko nisoa. Like ka·rimbo. Da·o re·anggen ok, joljol niangskana gita man·gen. Da·o re·angengaha. Bang·en re·angjok manderang. Hai, ripengrang. Like ka·rimbo. Da·o re·angengaha. Rama nama. Ai, Kalchengpara rama namjok iode. Ian na·tok rimgipachina re·anggipa rama. Aia. Da·o sokbajok. Da·o ia. Re·angengaha da·o. Ia partner chingan. Da·o chinga na·tok rimgipako rimbaha ian. Ian. Bia mikkangko anga tang mesokgen, bia da·ode janggilani gimin nikjanaba donga. Da·o sokbari sokbajok, digiji dal·aha nei. Ia gita ro·ong gita anga re·anggen, chi ga·batna ratenga. Ia gita. Ia gita re·anggen. Da·o chinga entry ka·na re·angengaha. Hai. Ia. Da·o digiko mesokatgenna. Ian digi. Ia. Dal·a. Chiko aro watna nanggen, nangran chi. Chokja haba mande, bano ka·saninda ka·ko. Maba, maba dongja, aruba. Dongjana. Thut. Mande chokjana. Aru dongja udi. Watna nanga bekde. Rimchimna on·na nanggen. Dongjade jakcha iuni. Oe. On·na nanggen. Man·gen. Kal·angna nanggen aro. Kal·angna nanggen. Katako janggen ba. Watna nanga mungde. Ia, samu guai, guai de man·jawa. Hai. Hai, hai. Chingni na, entry si. Man·jawa, nigide. Ba, ani iangi gunan man·jawa icha. Hai! Tuch. Bura gimin sia rongaba, tanga rongaba. Burade josi dongja. Da·o ia entry ka·tok ong·jok. Ia. 10 baji uni thik thak. First, second, third una donga. Consolation. 12una, sak 12una dona. Saoni 12una dona, sak 12una. Ai jong aganako. Digi. Mongsongbatede chi ting·gipasa baksa dongna nanga. Ia chi ting·ana. Chi ting·gipaha na. Ai unu chuana ai. Oi. Ai unu. Ai unu banggang dongbao. Chakaigenba. Idi gimingni nongjaba. Wa ji gusep sepede. Na nikjama YouTube-rang nikarongoba. Gusep sepedako. Kalupara. Kalupara, Kalupara. Kalcheng Kalupara. Kalupara so. Siarangba. Badoni bachani sokba. Anga. Ready ong·tokengjok. Ready ong·tokengjok nibo, ready ong·tokengjok. Nibo, ia, taritokengjok kuna, ia, ia, nibo. Nangjok ne. 9 baji khola chibonga. Bangjok. Somoi dongmendaba ready ka·toka nibo. Ready ka·tokengjok. এরা ফির রিজেক্ট করে নিছে, এটা কয় নম্বর পর্যন্ত প্রাইজ দিছে এটা? কি কই? 5000 একটা তো করাই দাও, 5000। 5000 গেলে তোমার ওজন সবচেয়ে বেশি আছে। 5000 গেলে 1 কেজি 700 গ্রাম লাগে। Nang·ni hamingpa? Bisongni dal·a hamingpa? Dal·a hamingpa. Man·a jokma? Man·ba jokma? Ei, ia man·ba jokna toke. Ia Ini man·ba jokerang. Kuna nanggen hundi ya, mo? Ia man·jok ia. Yo, ha, da·alde first ong·ajok ne? Ia first ong·ajok, man·ba. Jani bajok. Na·tokon dongja. Na·tok dongja, na·tok donggijako entry ka·na on·a. Man·giparangde man·a, soba sobarang. Diba man·gijagipan pakmane, 75%-ni gita man·ja. 14 ong·a. Kingfisher. Apsan jok ya, rabak pumia. Elakchi bitchi re·ange gong 10-naba 500 gona. Bajar gita rakpilajokde. Ian mamung. Reserve BC competition. Gimik dokan. Gari danakode maiko bajar cha·nan batpiljok. Sakdok dongamang. Sakdok donga, uni kutu chabokjok. Chabok aro dongja. Dakban, dakban, ni durisna ya jok kale. Jebong kajok. Tangga punode, bang·a gede. Ako driver dakat nama bang jong nokon aya gumjonga. Dolong ba·sarangkoba niatbo. Oh, gari ong·a. Oh, na·simangna Shibnathni mabako sulanggen. Bolero? Shibnathni Boleroko. Bolero. Bolero, Bolero, Bolero. Bolero nokdang. Ya. Ya, Bolero, ya, Bolero. Ei, wah. Bolero. Bolero.